I'm crying. Keke ada pijit pa. Keke ada pijit pa Anti. Aduh, asik sekali, Keke. Sapa ta punya subscriber? Aduh, Keke. 65.400. Keke ada pijit pa Anti. Nanti dapat doi 5 dolar, 10 dolar. Eh, yang punya kita punya subscriber 65.400. Masih dia naik nih. Baru 60.000. Aduh, mantap, Keke bapijit. Tanya tuh. Oh ya, pantesan kote Dedi ja se ajar ya. Dedi Reki ja se ajar. Kita pe video satu. Apa? Tiap hari. Ada bauni. Kabau. Pulang kerja. Pulang kerja, oh, kasiang. 1.733.000. Jadi Keke tukang bapijit pa depe papa kalau so pulang kerja. Itu, itu. Opa Gel, look what she's making me do to her. Itu namanya Keke anak manis. Keke, artinya kamu anak manis. Dengar-dengaran pa Dedi. Dia kata dia pijit pa Dedi kata tiap hari. Eh, kalau pulang kerja, kata. Dedi pulang kerja ya, Pak, kata. Keke. Napa Dedi pe Dedi? Keke. Eh, Keke pe Dedi. Sapa da ajar pa ngana? No one. Dia tahu sendiri. Ngana pe pa? Saya belajar sendiri. Dia tahu sendiri ya. I can feel. Aduh. Next, my this one, okay? Keke jago menyanyi, jago apa namanya, Kek? Ada tidak dipaso. Dipaso, dipanasan, dipaslatu. Ada mandi air panas, ngana? Yes, ada. Aduh, enak sekali. Oh, Marsa, kita ada mandi air dingin juga. Bagaimana? Saya mantap, bagaimana? Di sana kan panas. Naik pesawat pertama bagaimana? Bagaimana? Bilang dulu. Dia bilang, "Di pesawat ada naik bagini." Kan dia turun. Masa? Hampir jatuh. Hampir jatuh. Ada, hampir jatuh. Ada bagini, ada bagini, kong ke atas, ke bawah, ke bawah. Hampir jatuh. Ke atas, ke bawah. Nah, tako. Ngana tako nda? Tako nda? Tako nda? Aduh, dapa inga papa. Oh, banyak orang bule, banyak orang bule. Oh my goodness. Kalau Anti so bapegang bagini di tampa dudu kalau naik pesawat, he. Waduh, tata kore. Oh, dorang da tanya-tanya pa Dedi di sana. Dorang da tanya pa Dedi nda? Di panasan. Hah? Masa nda tanya? Tanya dong. Sana depe Dedi, depe Dedi. Eh, mana dia mo bacerita? Mana dia mo bacerita deng torang di sana? Deng kita. Nah, lama dia so balari. So balari. Oh, iya. Katu banyak teman. Kita ada di Manado mo berangkat, so menangis-nangis, "Tani mo pigi." So rame dia di airport. Tape lalar sama tangan. Ngana pe tangan so balalar. Tangan so balalar, dia bilang, "Tape lalar sama tangan." Leher sadiki, Kek. Dia so sabu so lalar, dia bilang, "Tape lalar." Aduh, kita lia Keke pe video ada berenang do, eh. Mo coba tu bagimana? Saya rasa kamari dong. Kayak nggak Anti dapa doi lebe ngana. Iya. Oke, ini tam selat, eh. No, don't use your thumb a lot. Oke, terima kasih banyak Keke pa Anti. Anti dapa doi ngana. Aduh, mantap ini Keke. Aduh, keras kote Keke. Aduh, pas pa Dedi dia nimau ini. Aduh, sedap, sedap. Habis itu Dedi, eh. Aduh, Kek. Rasanya. Keke, ngana belajar di Manado, kang, tu bapijit? Sapa ada belajar sandiri kata. Oh, nyanda belajar di Manado. No, Dedi kata dia ajar ama setiap pulang. Dia makan di sana bagaimana? Ini ada apa dia makan? Tu tangan ndak ini ya, keras sekali kan. Keke, so berapa tamang ngana di Manado? So berapa banyak tamang? Keke, so banyak tamang ngana kang di Manado? Sekali, Kek. Dedi kok ada se ajar katu pa dia ya? Walaupun di, kita bilang kalau ada di acara, kalau so dia ambil di bawah. Oh ya? Yang bagian atas. Yang bawah coba terakhir. Harus se minum kok tu itu tuh. Tiap hari minum. Minum apa dia? Tu imunin itu, imun. Oh, imun. Imun sistem itu. Oh, ada bawa dari sini. Iya, tiap hari minum. Oke? Banyak. Itu aja, itu aja so 2 bulan nggak pernah apa-apa. So ndak pernah apa tu, itu? Musti bayar kalau tambah. Di sana? Nggak pernah sakit. 1 dolar. Another minute. Ini Ma, dorang kan tiap hari undangan-undangan semua. Restoran apa semua. Eh, tiap hari dorang di sana hampir 3 minggu undangan makan terus. Ramas-ramas. Nggak pernah bayar. Aduh, sedap sekali ya. Dia kata ja pijit pa depe papa kalau pulang kerja. Papa pulang kerja, dia ja ramas. Aduh, karena dia di pe tangan saki, kong dia di pe kaki so saki. Mari sorong, mari sorong kamari. Dia di pe kaki so bakento kata. Itu Mercy pernah, pernah bakento kata. Oh, so nyanda bakento pas Keke bapijit kang? Dia di pe kaki bakento, kento mamoto. Duh, gagah sekali tuh. So jago ini, Rek. So ada penghasilan second ini ya. Sorong, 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 so boleh, so boleh dia. Boleh sekarang pa Dedi. Aduh, Dedi. Aduh, dah. Napa Dedi, napa Dedi pe mi? Aduh, Dedi. Masa aku akan tuh Dedi kong nyanda mo itu. Dedi, Dedi punya. Aduh, gelap. Oke, sekarang. Hah? Sendok, sendok. Gelap tuh foto ini apa? Harus dari situ. Terus itu? Oke, sekarang pa Dedi tamu. Pa Dedi, aduh. Pa Dedi, aduh, pa Dedi mah gratis. Dedi free kan? Ayo teman-teman. Ya, free. Ini lagi apa? Kolaborasi, kolaborasi. Kolaborasi. Dan kolaborasi dengan Mercy Mambu. It's me. Jangan lupa, jangan lupa nak ke sopir truk Amerika ya. Saya lagi makan mie ini. Mana ta pe doi? Iyo, do, eh, ta pe doi. So piji. Aduh, so piji. What you been doing? So piji apa? Ah, so piji mati. Ya. Orang bilang orang mau kasih. Terima kasih, Keke. So pijit akang pa Aji. Oh, lia, Mami. Dapat penghasilan. Ada, ada. Eh, komisi dong. Mana satunya dulu? Ada mana satunya? Bye. Berapa itu? Berapa itu? Lima deng lima. Ya, lima tambah lima berapa? Lima tambah lima berapa? Lima. Eh, dengan. 10. 10. Dengan. Bentar ya. Ada pijit pa Oma Ira pe rumah. Komisi Oma Ira. Yeah, congratulations. Dapat kata komisi. Dapat kata komisi. Ini cuma lima. Aduh, aduh. Berapa itu? Lima. So, 25, 25, ta nintau berapa. Oh my God. Hi, berapa itu? Kacili. Komisi jo Oma Ira. Eh, ini dia ingat. Berubah dia yang doi, nak bicara-bicara doi. Napa dia so bilang, so bilang ba opa. Opa, keserah. Eh, kalau Matthew, dia ada undang-undang dah bicara di Iya, Matthew di mana? Di sana. Ada second, oh, apa? Income. Kerjaan baru lagi dia. I know. Ada sekitar 8 sampai 10 orang. Jumpa opa bule sana. Kebetulan ta pe saudara tuh terlalu panggil. Eh, Rek. Dia sudah hitung. Panggil Matthew mau children story di acara situ kan. Mau bayar berapa? Ta bilang bawa jo, nggak usah bayar. Dia mau beli sepeda, kata Deki. Eh, selesai dia itu, akhirnya dong kase berapa pa dia? 1 juta. Oh, iya. Ta bilang kase pa ini, kase pa Jili, jang kase pa dia. Nanti berikut-berikut nda dapa doi dia, nda mo bicara. Ya, Papa jang buka rahasia di sini. I know. Papa ini terlalu polos. Papa buka rahasia di sini. Nah, ini enak banget. Memang kalau terakhir memang paling enak. Paling apa ya? Mie buatan Ira Wicker. Aduh. Oh, mantap sekali ini. Mantap sih. Ya. Mantap memang. Ini restoran Manado di Amerika. Berapa, Feli? Namanya Ira Wicker Restaurant. Satu porsi 5 dolar. Cuma kalau sudah sore begini, jangan salah, di Manado orang cari-cari Rosi. Makanya. Dorang cari-cari. Apa dia punya restoran? Harga sendiri ya, harga sendiri. Ini aja, ini berapa satu? Sendok berapa satu? Oke. Habis itu buang lagi. Itu buang lagi. Bayangin aja loh. Daira, and the time and effort that you put on, you know? Iya. Yeah. I only got 2 hours sleep. Oh my goodness, ada lagi satu ya di sini. Apa ini video? Dia, iyo. Coba bisa bayar. Live. Vlog. My extra job right here. Aduh, siapa tuh sana? Iya, tahu deh. Ambles minta pijit. Gila apa itu? Udah berjalan kemari, udah hilang. Hei, semua dapat lihat dong, eh. Lihat dong. Kodok semua terbang. Kodok. Sayang, udahlah, udah terlanjur basah. Ini es udah malele ini. Ini aja baru saya. Enak sekali kali. Oh, tiap minggu ada video lain. Memang apa? Ini aja ada udah panggil mau di Bitung, dia bilang udah suruh lah kita mau pulang, jadi kita mau Thank you for watching, everybody. Spend time dengan And please like and keluarga di Kakas. Share this video. Jadi dari Kakas kan. And subscribe. And please subscribe. Subscribe. Dia mesti urus bae-bae. Thank you and God bless you. Ini sopir truk lagi kelaparan. Jangan lupa anak ke vlognya Sopir Truk Amerika. Supir Truk Amerika ya. Iya. Oke. Mudah-mudahan Anda bisa, ya. Mercy Mambo. Mudah-mudahan Anda bisa mendapatkan banyak inspirasi yang belum pernah datang di Amerika. Amin. Jangan lupa Anda like dan subscribe. Terima kasih. Oke. Kiranya Anda baik-baik. Tuhan memberkati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Siapa yang maksud?